Kanisa ya ACK Diocese ya Mbeere ni baruguritie mubango juria bakugwatanira na etithia ba bikibiki kiri michetho. Baugite nkuruki ni bakwa mbeu mbithi baba mataro kubaritana uria bombikia kwona baita injega na gukiria moturo jao gukurukira ngugi iji ya bodaboda. Bariuga gwa kagita nandi ngugi ya bodaboda ni ithiritwe ikiringithanwa na mothukia na winyangia, rugono ruria baguciumia kugarura. Rita Mwaniki gatumenyithie cio. Kanitha wa ACK Diocese ya Mbeere ni yambiritie ngwataniro karigati kao na atwarithia a bodaboda na athaki a mubira wa maguru niguo kumareta vamwe na kanitha. Mubango uyu wambiriritwe ni Bishop wa kanitha uyu niwe Moses Masamba, uria urongoreretie gutethereria anake aya a bodaboda kwithema na ciiko cia wiki nai wa vamwe na kumakinyiria kiugo kia Ngai mari vamwe. Ino ni vuva ya atwarithia a bodaboda gukorwa makigwetanua na ciiko cia wiki nai, na undu uria kanitha irenda guthirania naguo. Atongoria aria mari nake makiauga ni makena mono na ni mabutwa ngoro ni kwona kanitha ni ireciria uvoro wa anake acio a bodaboda, ona anake na eritu aria mathakaga mibira, na makiuga matiga kigina kina gia gutethereria ministry iyo. Kigina kiu giatigirwe ti ta igina iria itigagwa cia kugawa, kwana tigwa igina ikagairwa andu kamwe, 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 kana kina, kina. Ni kigina gia gutethereria utungata ucio. Ngwataniro ino ni igukorwa ari kiguni kinene miena yonthe, kwona atwarithia a bodaboda ni engi, na riu no matumike ni thirikari na njira mbega ya kumatia ugitiri na njira ya kuvecana riboti kuria gutarathii wega. Aya a bodaboda ni makoretwe me utethio mwingi kuri thirikari na njira ya kwiga ugitiri, ni tondu ona angikorwa ni magwetanagua na maundu, o ene ni makoretwe makithii na mbere na gucenjia na magatethereria thirikari kumenya mawaganu kana maundu maria marekwa matari magirire kona cionthe na kugatuika gwa kwigika ugitiri. Guku ari njira mbega ya gukuria taranda iria anake aya mari nacio. Turavoya Ngai uthi na mbere nigenda imwana cietu itikaurire micii, itikaurire maundune maria mathuku. Na niwisi imwana iria nyingi thiini wa bodaboda. Koguo mubango uretetwe vamwe na bodaboda nukuthi na mbere wega, niundu imwana cia mubira imwe ciumaga ikathii itinda bodaboda ari kibwai makithi mubira ari. Koguo riria maretetwe vandu vamwe, ni turacokia Ngai ngatho, turacokeria Ngai ngatho nundu wa mubango ucio uretetwe ni askobu. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu, mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri.